Tu ne fais pas partie de mon armée. J'espère que tu as une bonne raison d'être là. Les Spartiates doivent s'entraîner. Alors me voilà. Oui, le sang Spartiate avant tout. On dirait que cette victoire va t'apporter la gloire. Le fruit du talent et de l'effort. À la manière Spartiate. De l'esclave au général, nous pataugeons dans le sang, pendant que nos dirigeants s'empiffrent et se pavanent. Les polémarques pensent que la victoire est facile. Je vais réussir à la gagner, cette guerre. Tu as une stratégie ? Les chefs athéniens sont paralysés par l'indécision. Leurs maîtres sont trop nombreux. Ce qui ralentit leur réaction. Et c'est là que tu entres en scène. Faufile-toi dans leur fort et tue leur chef. Ça libérera la voie pour mes troupes. Je vais faire ma part. C'est comme si ces polémarques étaient déjà morts. À titre de preuve, apporte-moi leur sceau athénien. Tes efforts seront récompensés. Il y a quelqu'un ? Ah ! Oh !
tu peux me dire ce que tu fais ici? T'échapperas pas. Je t'ai trouvé.
On doit rester caché pour éviter un combat. Allez, ya! Je vais devoir faire très attention, par exemple.
Par les Athéniens, comme Léonidas par les Perses. Nos lames ruisselant du sang de l'ennemi montreront à nos dirigeants que ma stratégie est la bonne. Ces sceaux devraient aider à les convaincre. Tu as bien travaillé. Nos troupes font mouvement. On sous-estime trop les Spartiates. Ils ne me voient même pas comme un Spartiate. Frappons à nouveau. Le commandement athénien mettra du temps à réagir. D'accord pour aller tuer d'autres commandants de fort ? Commence sans moi. Je vais revenir.